Atayin gagayem, iti our great hope today. Dakkel, Namnama, iti Apo, kadagitoy ng ALDAW. Kitagyaman naklawan ay tadakay palay nga, agbuybuya ken makipaset, daytoy naisang sangayan nga panangasaba, panakay pukaw ti Ebanghelyo. Tintero nga lumong babaen, ti panakaaramat, iti media. Iso agyaman kami tadakay dita, ket sakbay tayo ngagpatuloy ayaten nakakapsat ang kararag tayo. O Diyos mi, amanagayat unay, at dakam nga mangiri, pukaw ti Ebanghelyo, Maipapan ti Pudno nga Iglesia ni Apo Dios. Ti programa, ti kadakkelan, nga Namnama itang ALDAW. Maamuan mi kadi babayan ti panangidalan ti Espiritu Santo. Tingkam panangibuksil na kita kakapatay gasasaw. Makita mi kadi o Apo ken mapaglasin mi. Dahil jay Pudno nga Iglesia ken dahil jay palso ken saan nga Pudno nga Iglesia. Tulungan na kami nga umawat. Tingkam panagadalag sipod na dinawat mi amin ida. Tinapatay ganagan na po may sus sa manubot mi. Amen. Amen. Namnama iti Pudno nga Iglesia ni Apo Dios. Iti rugyak, iti agministro ken iti panagtultuloy, iti panagministro, iti nasursuruken o patapulo nga tawtawen. Ibagak kadagiti tattao nga nagpaspasturak kadagiti na duma-dumangig Iglesia. Ngem kinunak kadakwada nga adda dayjay imuna nga Iglesia nga isu nga itaktak darak. O muna nga Iglesia nga isu nga imatmatun ko. O muna nga Iglesia nga isu songsong batak kini Apo Dios. Ket iyam amok ken ipakita kadakoy dayjay umuna nga Iglesia kakabsat. Ti umuna nga Iglesia kakabsat isu ti pamilyak. Makita dito'y tayo-tek nga asawa. Makita yumit dito'y ti familyami. Dahito'y ti umunang Iglesia kakapsat. Rebeng ko nga protektaran iti umunang Iglesia. Kakapsat, dagito'y ti umuna nga Iglesia ti pamilyak. Ayaten agakapsat. Dahito'y ti may nga anak mi. Kahit kung ipakita kada kayo gagayem, nga nuwampay kadagitoy nga ALDAW, at dadatatan tinasurok nga o 40,000 nga denominasyon dito'y lubong. Ala na yam amukon iti umunang Iglesia. Sapay kumata dagiti papastor nga agbuybuya, kaya makipaset ti daytoy nga panay kasabat Ebanghelyo, hanyo baybayan iti umunang Iglesia yo, nga iso ti pamilyayo. Sapay kumata ipaayan nyo idati, tiyempo ken panawen. Isuda kumati, naipangruna iti panangayab ni Apo Diyos kada kayo. Numampay na i-assign kada kayo ti na dumado mga teritoryo ti panagservi, na dumado mga Iglesia. Di yun liplipatan, na di umuna nga Iglesia yo, ngay so ti pagtayangan yo. Ngamtata, pagsasaritaan tayo, nagiti, na duma-dumang Iglesia dito'y lubong nga danda ti 40,000 kakapsat. Kahit kumet nga ipakamu kada kayo, nga adda tata dito'y San Francisco, adak dito'y San Francisco, California tata, kabayatan iti panakaramid iti recording dito'y nga panangas na ba. Kahit dito'y kakapsat, adda iti may isang Iglesia nga nabuangay iti 1966, 1966. Iso ti may isang Iglesia tata nga popular, nga ti kaadwan, digiti agmembro na ito ng Iglesia, iso digiti tattao nga mabigbigbig, babaknang, ken uray pay, digiti nainsiriban, ti adal na nga tattao. Daytoy nga Iglesia nga napaspas, ken alisto ti panagaduda, iso awan sa bali, the Church of Satan. Ti Iglesia ni Satanas.
kadagiti membro dayto yung Iglesia isudat, dagiti actors, wano actress, wano producers, iti Hollywood. Ket isuda iti agar-aramid ken agsursurat dagiti films wano dagiti pelikula ngay may pabuya iti inaldaw-aldaw kang runana dagiti agtutubo nga rumusing iti panangamuda ken panangkita da dagiti makikita ti television ken pagsingyan. Ket dagitoy sigon iti research nga naramid ko kakabsat. Dagitoy nga producers, membruda ti daytoy Church of Satan. Ketel alarmiden da nga pelikula wenno video iso dayjay panakairaman iti espiritu adakes ni Satanas ken dagiti dadumapay. May isang ehemplo dayjay film nga Harry Potter. Dayjay kakabsat ket naanad kadagitoy agapo iti iglesia ni Satanas. Kamkamang dadagitoy. Kanda dumapay ngayon ton madano ng ti Halloween dito Amerika, umay dagiti panawen nga ipang pangruna da, dagiti horror, dagiti nakabutbuteng nga pelikula. Ngayon dito amin plano da. Nga aramidan nga mga trakar, dagiti ubing. Ngayon ton panawan, dagiti naganak, dagiti pagtaengan da, sa bali ti buybuyain dagiti telebisyon. Katalain mo dito ni Satanas ti gundaway nga mangimula kadagiti bambanag as satanik na kairamanan ni Satanas iti saan nga pudnong espiritu. When the Church of Satan kakabsat, may isa kadagijay popular tata nga simbaan dito'y Amerika. Pampanunutag no Church of Satan, kasano nga ti panangasarda kadagiti aga-asawa. Sigun ti naamuak, nga damot wedding ceremony, adamot kakabsat iti panagkasar, adamot papastor da, adamot papadi da. Ket kunada nga dagiti makasar, iti nagtisimbaan ti iglesia ni Satanas handang agbayag nga agasawa. Ti kabiitan makalawas nagsinadan. Daduma sumaguno nga bulan nagsinadan. Una ta ti Satanas isu iti apo ti kurkuriro nga nakayat nga dagiti na espirituan nga banag ngagtalinaed kadagiti mamati kani Apo Dios ket adda-anda dayta nga kasasaad. Nairugi di Babylonia ti panakakulkulo ti pampanunot. Ket amuyo ti iglesia ni Satanas tata. Adu dagiti tattao nga maawis da. Ngem di da amo ngagturong amin, dagitoy mapanagkamkamang da, itididegra, ken saan nga naimbag abanag. Alagagayem, numampay ti iglesia ni Satanas, ket may sa kadagiti kaalistuan ti panagadu ti membruna, kahit kumat nga ipakamu ditoy, nga maamuan tayo tata, dagiti pagilasinan no ti maysang iglesia ket alisto ti panagdakkel na panagrangay na no daytang iglesia nga kayat tayo nga sukimaten iso tinapudno nga iglesia ni Apo Dios. Amen. Sukimaten tayman. Dagiti siyam nga pakaamamuan tayo wano pagilasinan nga ti iglesia, ken ti iglesia, iso tinapudpudno nga iglesia ni Apo Diyos, ako naen tinasantuan nga surat. Mapantay di damdamo, nga pagilasinan. Ti pagilasinan, di pudpudno nga iglesia ni Apo Diyos, akas ko ti Biblia, amasarakan, di mo nga Juan 5 versikulo 11, ken 12, mamati ken ni Apo Isos, akas anak ni Apo Diyos. Mano ti mamati ti dayjay? Oh, nakitak ti imayo. When tinapudnong iglesia, patsen na ni Apo Jesus, apudpudno nga anak ni Apo Dios. Di may kadwa, alasak pa ito'y mapandadya, basahin tayo man dito, ikunana. Ngem daytoy iti may sa nga naidulin nga pakaamo,
nga ti Dios inikan na ida ti agnanayon a biag, ket daytoy nga biag, adda iti anak na, nga ni Apo tayo nga Isu Kristo. Ni Apo Jesus, adda ti biag ken kuana. Isu ka kunana, di Juan 3:16, asinuman amamati ken kuana, santo amapukaw, no di ket adda biag na nga agnanayon. Ket dayta nga biag, adda iti anak na. Mapantay man di may kadwa pagilasinan gakayem, tinapudpudno nga anak, napudpudno nga iglesia. Mamati iti talo akin na Diyos. Trinity, Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Anyan nakaladladingit, tadadandag iti masisirib ti uneg ti iglesia, nga isurodan nga may sala ti Diyos. Handan kahit nga patyen, iti nagkatlo akin na Diyos nga nagmaymaysa. Ngam nalawag kunana, kakabsat, iti Biblia, in kayo ikasaba, iti Ebanghelyo ti amin nga nasyon, ket bautisaran nyo ida itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalawag, kakabsat, iti libro ti Matthew Kapitulo 28, nga adda kina Diyos, adda Trinity, Diyos Ama, Diyos Anak, ken Espiritu. May sada na gito'y, talo nga persona, kakabsat. Kahit kung ipakamo gagayem, numapan tayo di jay may katlo, mapagilasinan, no di Pudno ng Iglesia, ngayon mo, masapol nga mamati, ti panagparang ni Apo Jesus, ti may kadwa. Among kapatyen nyo dahi kakapsat. Agur-uray tayo dahi tayo NAINDAKLAN, apanawen, ngayon to nagparang ni Apo Jesus, kadagiti tangatang. Kunain tayo, adtuyen ti Diyos mengin or-uray mi tinabayag, ket umay na kami ni isalakan. Ti Pudno ng Iglesia gagayem. Mamati, ti may kadwa nga yain ni Apo Jesus, sapay ko mamati kayo gagayem, ken kakapsat. Nalawag kakapsat, makita tayo dito, nga ni Apo Jesus umay, ket bumaba manipod langit ti dakkel, apukaw, nga mangagan iti timek ti arkanghel, ken ti trumpeta ti Dios, ket dagijay natay ken Kristo, bumangon da. Kahit kung ipakamo dito'y kakapsat, nga ti may kapat, nga patpatyen, ti Pudno ng Iglesia, mamati iti anya, dagiti sangapulo, abilin ni Apo Dios. No, hantay patyen, dagiti bilbilin na Apo Dios, ket may salaeng ti kayat tayo, ngay palawlawag, wano pamati tayo amin yung hantay mo't patyen, ti waysa, wano duwa kadakwada, haan nga Pudno ng Iglesia dayta, kakabsat. Katanyan nga nagimbag kakabsat ta kunana, no talaga nga ayaten tayo ni Apo Jesus, tungpalin nyo, dagiti niya, bilbilin ko. Ado tatta, dagiti tattao, tattang ipagarup da, nga no, agtungpal da, tibilin ni Apo Diyos, may salakan da. Saan nga Pudno? Haan na ka may salakan, tilintag. Tilaang mangisalakan kayong ka ni Apo tayo nga Isu Kristo. Ngem napukaw ka din tilintag, saan? Takunana di Matthew 5, 17, 18, hanak ng imay, tapno pinukaw ko tilinteg, no diket imay ko, anya, imay na isuro, ti panang tumpal, panagtalinaad, at ang abilin ni Apo Diyos. Tatilintag ni Apo Diyos, iturong na ka ni Kristo. Iso ti may sa akas lasarming, nga mangibagaken ka, nga narugit itirupam, iso nga mapan ka, di jay banyo, mapangka ijay ayan ti danom tapno agamusay ka dalusam ti rupam tanarugit garod kastamet ti linteg ni Apo Dios kakabsat iturong na ka kini Apo Jesus tani Apo Jesus isu ti mangisalakan hangada ijay linteg nga manakit nga sa uwan nga napukaw ijay linteg ti linteg iturong na ka kini Apo Jesus tapno babayan ti parabor na isalakan na ka no kasta garod anya ti serbi iti linteg. Ti serbi ti linteg, iturong na ka kini Apo Jesus, tati linteg ni Apo Diyos, iso ti istandarte, iti kababalin ni Apo Jesus. Iso nga masapol nga no kayo ti agbiaga na santuan, ti linteg. Ipakita na no kasano, ti panagbiag to akas kini Apo Jesus. Gagayem, agtungpalak ti bilin ni Apo Jesus. Gaputain salakan na kon. Agyamanak dita panangisalakan na kanyak. Kas
iti panangtid ko mo, iti pamadayaw ken panagyaman, agsipod ta kunana no ay ayaten daktong palen yo digiti bilbili ko, agtulnugak hanga gaputa kahit ko ti may salakan. Agtulnugak gaputa insalakanak ni Apo Isus. Babaen ti daran na di Kalbaryo, ket babaen ti parabor na agbalinak nga anak na anasantuan. Dayjay no patyen ti Iglesia yu, iti sangapulo nga bilin, Pudno nga Iglesia nga kunayan ti Biblia. Ngem no ti Iglesia nga paggimgimungan nyo, ket kunana nga awanan ti lintag, nakabutbuteng daytang Iglesia, da baka may da sabrutan, dayta a tricycle mo, wano da tanuang mo, tawam mutten ti lintag. Iso ko nakabutbuteng, no, adda karubam nga tatao, nga di dapat yun, nga dati lintag. Dati gobyerno, oray ka dati panawin ti COVID, adda ti lintag. Nga masapol, nga praktisen tayo, social distancing, ken saan tayo nga gugunglo ken daddo mapay masapol pa iti adda mayapot ti ropa tayo nga mas wenno anyaman dagiti suruten tayo tapno may diyan tayo dayta nga sakit iti COVID-19 pandemic wenno coronavirus amakon ko na. Alam mapan tayo ti sumaruno nga pagilasinan ti pudnong Iglesia ayaten nakakabsat. Nalawag nga kunana ditoy Ezekiel 20 versikulo 12 Maipapan iti ALDAW apanaginana ayaten akakabsat. Tainted na iti ALDAW apanaginana akas pagilasinan ni Apo Isus ti panangamamuna digiti anak na. Namamu tayo ni Apo Isus masapol nga mamu tayo mo di ALDAW nga panagilin na. Kunana toy ti English, that ye may know that I am the Lord your God. Tilaing panakamamu ni Apo Isus kadagiti pudno nga anak na agngilngilin da itingilin ni Apo Isus awan sabali no sa nga ti may kapito ti ALDAW a Sabado. Agsubli tayo man dito kakabsat. Ti bagbagana da ito nga PowerPoint tayo. Ti may kalima nga pagilasinan gagayem ti pudnong Iglesia mamati iti nasalunat a panagbiag. Amo iti Bibliahan nga kompleto aging gana da dyan na espirituan a salunat ken da dyan na pisikalan a salunat. Mamati ti pudnong Iglesia nga titaraunan tayo iso tinadalos nga hangkit di nga makarimon. Tano padpadaanan tayo kakabsat ti Jesus, ti manubot tayo nga nasantuan nga umay ditoy rabaw ti dagatap no isalakan na digiti kuko na masapol nga digiti isalakan na agbibiyag damit iti kinasanto ken kinadalos. Anya ti kunaen da itoy panamati ti panagbiag anasalunat ayaten agagayem. Gamay katlo ang Juan versikulo 2 kuna natoy ay ayatek tarigagayak nga maaddan ka kuma iti salunat akasmet iti rarangay iti kararwam. Gagayem ken kakabsat. No tarigagayan tayo iti agbiag anasalunat masapul nga maaddan tayo kuma dayjay panangammu tayo nya dagitay may parit ataraon ken kastamet kadagiti saan nga may parit uno makapasalunat nga taraon ayaten agagayem ken kakabsat. Tamuyo gamin no saan tayo nga taripatwen daytoy nga bagi tayo ket agtaranaon tayo kadagiti saan nga nadalos daytoy nga templo nga iso pag naedan ti espiritu ket no saan tayo nga tagikwaen wenno kitain no nagiti ipauneg tayo ken anyaman nga aramiden tayo rakraken to ni Apo Dios daytoy nga templo. Agsipod ta saan metten nga dayjay plano ni Apo Dios nga dagiti may pauneg, may taraon ket dagiti taraon nga may palubos kay baga tinasantuan nga surat. Gagayem ken kakabsat kayat yu kadi nga ti biyagyo iso ti pagtaengan ti Espiritu Santo. No kayat yu akasta ti taraon tayo ken oray iti panang taripato iti bagi ken daddu mapay addaan tayo kakabsat iti pudno nga taraon nutrition maddaan tayo iti exercise wenno panag-eksersiso no kasano ti panakaramat ti danom uminom tayo ti aldaw ti innem aging gana iti 8 a baso maddaan tayo met kakabsat iti nasayaat nga mapan magmagna
iti sa diwa unay nga init, kunada nga ti init aging gana nga aganaraar ti bigat, aging gana ti oras ti alas 10, nasalunat nga init dayta, tamakaited ti vitamina D kakabsat. Hala dayta kakabsat, ikkanatay kumaday jay, rikna nga panaglapod, ti amin nga banag, temperance. Lapodan tayo, dagiti banag nga makadadael, ag subsubra tayo, at dagiti mangibaga, vegetarianak, kung kuna tayo, mangantay met ti ado, nga asukar, kat agpuyat tayo met, nga agbuyat ti television, aging gana ti alas 4 ti parbangon. Kakabsat kin gagayem, dadadaelin tayo met lang iti templo tayo. No saan tayo, nga agbiag iti balance nga panagbiag. Gagayem, proper nutrition, exercise, water, danom, ibagtatay, iti init, sunshine, iti panaglapod, panagtepel ti amin nga banag. Ano na iti banag nga panagtepel tayo kakabsat. Iti sadiwa nga hangin. Alakit mapang kayo kadagiti tantanap ken igid ti baybay. Kang ronana kadagiti agsapa. Ket maanges tayo. Masayop tayo digiti sadiwa nga hangin ayaten kakabsat. Masapol tayo mit ti agina na. Uray digiti tiyan tayo, aginanatay mo, ti pandangan tayo. Kastamot ti pannaturog tayo, adda kuma iti nasurok nga 7, wano aging gana ti siyam nga oras nga panagturog tayo, tapno nasalsalon at tayo. Ti pannaturog agas, kakapsat. Agsipot na balbaliwan na, iti presko nga panunot. Ti panagtaray, ti baro nga dara, ken kastamot, dagiti panagaramid tayo, kadagiti bambanag. Ket iti panagbiag tayo na salon na tapno agbaling nga templo, adda ko madya panagtalek ken ni Apo Dios. Agtalek tayo ken kuana, ket amok nga ikan na tayo tinasalon at panagbiag. Dahil ti pagilasinan, may kalima apagilasinan, ti pudpudnong Iglesia ni Apo Dios, adda ken kuana, iti biag ana salonat, panagtaraon ana salonat, panagkukwa ana salonat, ken kastamet, iti amin nga nuruten, iti linteg ti salunat nga agpaay iti tao. Mapantay di may kanam, kakabsat. Ti may kanam nga pagilasinan, ti pudno nga iglesia ayaten agagayem. Isu, iti Maipapan, iti pannamati, iti prophetic guidance wano kadagiti mamadto. Amo iti Biblia. Dagiti mamadto na aramat nga nagsauda, iti punganay. Nga babayan ti Espiritu Santo, na ikanda dahil pannakabalin nga nang isurat iti Biblia. At dadamot iti nasantuan nga surat ibaga na patyenyo di kiti mamadto. Ti Iglesia Adventista del Septimo dia gagayem. At dati may isang nga mamadto nga isu nga napadas amin di kiti sinyales no pudno mamadto na saan. Ket sigon di kiti agdupduptal ken mang-evaluate kadagiti amin nga mamadto ni Ellen White, nga may sa nga tinudingan ni Apo Isus nga propeta, nagsurat kadagiti, adu rinibribo nga pinanid. Gapu kadagito'y apanawen. No apay nga ti Iglesia ni Apo Dios ket narangay, ti Iglesia Adventista del Septimo dia. Iti Maipapan kadagiti pagadalan tayo. Dito'y lubong iso ti mabigbigbig, dagiti hospital tayo. Dagiti panagipaldit tayo publishing, ken oray pay, ayaten nakakabsat, dagiti itutulong tayo humanitarian, the Adventist Relief Development Agency, wano ADRA, Maipapan kakabsat, kadagiti komunikasyon, adatatan iti Hope Channel, Adventist World Radio, adatatan ti 3ABN, adatatan ti makonkona nga, Timek ti Namnama, Asia Pacific, airwaves nga mga ganyo, kanda kiti na duma-duma pay, nga media programs, ngay pay ti Seventh-day Adventist. Da ito'y kakabsat, na aramat, ti propeta ni Apo Dios, nga nakakita, nga mapalawan to ti trabaho, ket makitan to ngay hanto nga isu, iti kutit, no, di ket isu danto, iti sango, wano, umununa, gaputas sinurot da, ti panakaidalan ti propeta ni Apo Dios nga saan nga sa bali ni Ellen White.
At damot lang mamadto ti iglesia nga ayan yu, kakabsat. Sakbay nga naamuan, nagiti saksakit ti cancer, kan saksakit ti diabetes, ni Ellen White nakita naan, nagiti may kaigapo. Nadu nga tawtawen, sakbay nga na-discovery nagitoy. Uray pa'y kakabsat, nagiti panakarami, nagiti didegra, na ibagan, nakita ni Ellen White. Ket uray pa'y nagiti panagtaraon, anasayat, na ipakitan ti daytoy mamadto ken ni Apo Dios. Ure pay no kasano ti panagado ti eskwela tayo ken hospitales tayo ken dagiti panagimaldit ken dagiti pagiwarnak ken dadumapay iti panangtulong tayo iti humanitarian missions. Amuyo kakabsat ti Iglesia Adventista del Septimo Dia indalan gapu ti irarangay na gapu ti mamadto ti Apo ni Ellen White. Sungati may kanam nga pagilasinan ti Pudnong Iglesia, mamati iti propeta ni Apo Dios, ayaten ang kakabsat. Gagayem, kahit kung ipakamu ditoy, nga kunain ti libro ti Efeso, 11 ken 12, inikkan na ida ti apostoles, daddo mamamadto, daddo maebanghelistas, daddo mapapastor ken manorsoro nga, dagitoy inten ni Apo Dios, so nga dak titoy akas maysa nga ebanghelista, nga may pukpukaw, tinaimbang nga damag, kadagiti kamudyanan nga ALDAW, kat sapay kuma, tadenggen tayo. Gagayem, ti Pudnong Iglesia, mapantayo, kakabsat, ijay, makunkuna, nga may kapito, nga pagilasinan isong mamati, itinailubungan, nga panagsaksi. Nailubungan, nga worldwide mission outreach. No ti Iglesia lang ket itala Pilipinas, wano ti Amerika, wano maysa iti maysa nga lugar ken nasyon. Hanga Pudnong Iglesia dayta. Tati Pudnong Iglesia isu dayay sapasap ket saklawen na ti entero nga lubong. Kahit kung ipakamu kada kayo kakabsat. Akas ko na ti teksto tayo, ket daytoy ebanghelyo ti pagarian, ket may kasaba ti entero nga lubong, akas may sa nga testimonyo kadagiti amin nga nasyones. Ket inton maaramid dayta, ti panungpalad ket dumtengen ti panaggibos na. Gagayem ken kakabsat. Ti amin nga syudades, iti lubong adda Seventh-day Adventist Church na. Kahit kung ay pakamu kada kayo gagayem nga ti Iglesia Adventista del Septimo Dia, akas ibunanag ti United Nations. Adaan tayo ti 237 nga nasyon. Ngem ti Iglesia Adventista del Septimo Dia kuna ti United Nations, isupay lang iti relihiyon nga nakadanunen nga nangikasabati ebanghelyo, iti 200 sa nga pula ket 7 nga nasyon nakita yu dayta kakabsat. Madaydayaw ti Apo. Ti Iglesia Adventista del Septimo Dia aramaten na iti panaki balakad iti nasantuan nga surat nga mapantayo ti entero nga lubong 217 nations. 200 sa nga pula ket 7 adu dayta kakabsat. Isu nga ti Pudnong Iglesia ni Apo Dios worldwide. Halaeng nga maysa uno 3 nga nasyon, uno maysa nga nasyon, uno 5 nga nasyon, uno 10. Masapol nga sapasap ti entero nga lubong adda iti makonkuna nga Iglesia Adventista del Septimo Dia. Akas maysa nga silaw kadagiti nakudrep aluglugar. Mapantay kakabsat. Iti may kawalo, mamati iti Iglesia Adventista del Septimo Dia nga da panangukom nga umay. Umay tinaytuding nga maukom to iti lubong kakabsat. At datayon ita ti panawen ti panangukom. Nga umuna maukom dagiti ada iti tanem dagiti natay. Santo dagiti sibibiyag. Kitjay langit, mangrugin, ket addan nga manarimaan ti panangukom. Ket iti dayta nga panangukom patyen tayo nga addan to talo nga libro nga malukatan. Libro ti biag nga isu nga nakailistan dagiti nagan dagiti maysalakan. Libro ni patay na isurat sa jay dagiti nagnagan dagiti tattao
nga saan na may salakan wano na pukaw. Libro ti pagalaglagipan, iso dagiti panagmatalek tayo, panang tulong tayo ti sabsabali, ken kastamet ti kinaanep tayo nga Kristiyano, na isurat itinagan tayo, di libro ti pagalaglagipan. Dagiti libro gagayem ket naluktandan. The judgment has set, and the books were opened. Nailana din ti panawen iti panangukom, ket dagiti libro ket naluktanda. Inton dagiti libro ket maluktanda, ket agbibiyag tayo, anasantuan nga nagsubli, kini Apo Isus, wano nagmatalek tayo, ti pamati tayo, wano nagbabawi tayo, ket inawat tayo ti pamati, may surat tinagan tayo di libro ti biyag. Ket no sante nga sumurot, iti ayab ti Ebanghelyo, ket dagiti kay kayat tayo nga suruten ti kayat tayo, nga saan nga dati pagayatan ni Apo Diyos, intun da tayo, agrebelde tayo, ket idyan tayo dati nga ayab, may surat itinagan tayo, iti libro ni patay. Ket no tatay tultuloy tayo, titutulong tayo, kinamanangasi tayo ti sabali nga tattao. Itultuloy tayo, ti kinamatalek tayo, uray dagiti panagluluwa tayo, gaputa kayat tayo, tinaldaw-aldaw, ti asideg ken ni Apo Dios, dagitang kinapasnek, ken kinamanagayat ti sabsabali, ken kadagiti panagaramid tinaimbag, nga pakaydayawan ni Apo Dios, may surat tinagan tayo, di libro ti pakalaglagipan. Wen mamatiak, nga datayin ti panawen, ti panangukom. Nyetar aramidin niyo kakabsat. Agbibiyag kay kadi ti kinalinteg, wen agbibiyag kayo ti kinakillo, wano kinamanagbasol. Mapantayon di jay maudi gagayem. Apagilasinan iti Pudno nga Iglesia ni Apo Dios. Ket kastoy kakabsat ti kunana ti may kasyam nga pagilasinan nga dandan umay ni Apo Isus. Isu ti pannamati nga adda ti panagungar. Tanong intun umay ni Apo Isus, agungar tu dagiti natay ken Kristo. Nagasat kunana no agungar tayo ti umuna a panagungar. Ti Pudnong Iglesia kakapsat. Mamati iti panagungar. Ti saan nga nabayag na panak ni Jay Holy Land, sinapsapol ko da jay nakaytanuman ni Apo Isus. Kunada nga dadua nga lugar, nga may pagarup, may sa adidya uneg ti Jerusalem, iti may sa nga simbahan. Ngem kunada ti may sa adidjay, may sa nga minuyungan. Nga iso patsyenda nga adidjay, day di bato, nga naisera nalukatan iti dayta panagungar ni Apo Isus. No mamati tayo nga ni Apo Isus nagungar manipod ken patay. Amok nga adda kada tayo ti pannamati iti pudnong isursuro iti Biblia. Gagayem ken kakabsat, patyen nyo ko di nga dati panagungar. Patyen nyo ko di nga nagungar ni Apo Isus manipod iti ipapatay. Tano adda ket patyen tayo nga nagungar ni Apo Isus manipod ken patay, dayta ti anag iti kinakristyano, namnama ti kinakristyano, because He lives. Gapo tanagungar ni Apo Isus, adda namnama tayo iti masangwanan, ayaten nakakapsat. When nalawag ako na ditoy, kunana ni Apo Isus ken kuana, siyak ti panagungar ken ti biag. Iti mamati ken kuana oray na matay, agbiag tupay, ti Pudnong Iglesia kakabsat. Patyen na dayta. Patyen ti Iglesia Adventista del Septimo Dia, nga inton matay ti tao, agsubli, iti tapok ka nagapuan na. Ket iti anges agsubli kini Apo Diyos. San ket di nga patpatyen, kadagiti daduma, nga no natay ti minatay da, agdiretso da nga mapanjay langit. No patyen tayo dayta kakabsat, ada sa lungasingin tayo nga talong nga doktrina. Na ipagarup tayo nga digiti, kakabagyan tayo, ket numatay da, diretso tayo langit. Sinun to garuden tingi pagungaren ni Apo Isus, inton umay. No patpatyen tayo nga digiti ayaten tayo, ket agturong da di langit. Sinun to garuden iti ukumen ni Apo Isus, inadal tayo tatay, dati panangukom. May surat iti libro ti biag kadagijay nga imawat kani Apo Isus. May surat ijay libro ti patay kadagijay tattao nga nagsalungasing nga didang nagbabawi asimurot kani Apo Isus. Gagayem ken kakabsat. No patyen tayo nga ni Apo Isus, ket umay ket may na pagungaren dagiti anak na,
Umayto ket pagungaren na. Ket umayto dayta na yung gasatan nga aldaw ngayon to nagparang ni Apo Isus. Agungar to dagiti natay ken ni Apo Isus. Ibak di rabii, nga dudamit dagiti tattao nga agsibibiyag danton umay ni Apo Isus. Nga mabalbaliwan ti kasasada, manipod ti saanen, manipod iti panagrupsa kunakiti. Ken saanen nga panagrupsa from mortality to immortality. Ngayon adunto dagiti agungar. Makunkuna da jay umuna a panagungar. Dagiti tattao nga namati ken ni Apo Isus. Ket gundaway danto to kumita ken kuana. Gapo ited nanto dayjay mandar nga rumwarda kadagiti tanem. Ket tumipon danto kadagiti jay tattao nga sibibiyag nga saan da nga napadasan ti papatay. Dagnan nga nagimbag ni Apo Isus kunada ti kastoy. Siak ti panagungar kan ti biyag. Asino man na mamati kanyak, oray no matay, agbiag tupay. Takas talaonay ti panagayat ti Diyos iti lubong nga inted na ti anak nga bogbog tong ti asino man amamati ken kuana saan to amapukaw. No di ket adda biag na nga agnanayon. Patyenyo ka di Apo. Ngagdingdingeg. Nga adda ti panagungar. Nga isuro ti Biblia. Ti Pudno nga Iglesia gagayem. Ibagana. Nga adda panagungar. Tani Apo Isus nagungar. Manipod ti patay. Kung ano no nagbiagak, agbiag kay tumet. Gagayem ken kakabsat na gitoy. Digiti sangapulo a pagilasinan nga mangipagpakita nga da Iglesia ni Apo Isus. Ket ayaten nakakabsat. Anyan nga nagimbag nga panunuten tayo. Nga datayo mabalin tayo met a makipaset dayjay Pudno nga Iglesia ni Apo Dios. Kasano nga ti maysa a tao agbalin akamkameng ti Pudno nga Iglesia ni Apo Dios. Mapantayo dito. Umuna, masapol nga awaten tayo. Idayjay kinalinteg ni Apo tayo nga Jesucristo. Awaten tayo ni Apo Isus. Awaten tayo kas personal manubot tayo, ken iti kinalinteg na, dahil iti umuna nga remiden, no kahit mo ti agkamkameng, iti Pudnong Iglesia ni Apo Dios. May kadwa, masapol nga datayo, mabautisaran tayo, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Mabautisaran tayo, ket dayta nga bautisar ka nga sapsapri, wano bautisar ka nga iparukpok mo, dagiti na magmag nga sabong ti rosas, wano dagiti isapsapo tayo nga lanlana. Wano tatapayan di Amerika, mabalin mo ti agbautisar no, i-text mo laeng. Wano i-email mo. Hanga mabalin dahi tayo kakapsat. Ti Pudno nga pambautisar iso dahi Bible baptism. Ti baptismo nga isuro ti Biblia nga naitanab iti danom. Ang mabautisaran da itinagan ti Ama, ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kinunak iti namin sa ngarabi, mabalin tag rebaptize. Mabalin mo tag bautisar manen. No dahi nga panagbautisar, panangagas ti konsensyam. Tatno lipatem ti naglabas ng enteramente. May kadwa, mabalin tag rebaptize, no adda na sa pulam, a kinapudno, nga saan mo pa nga sinursurot ti naglabas. Mabalin mo, agbautisar ka ti pabarong manen, dahil panakamom ti panagpamatim kini Apo Isus. Mabalin tag rebaptize, no kayat mo manen nga irugi a new beginning in your life. Baro nga panagbiag, iti panakipagpagnam kini Apo Isus, tinaldaw-aldaw. Wen gagayem, dahil iti may kadwa, nga requirement, ti panagbalin tayo, nga kamkamang ti Pudnong Iglesia, mabautisaran tayo, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti may katlo. No tarigagayan tayo matlaing kakapsat, iti mabautisaran, kitagbalin na kamkamang, ni Apo Isus, ti Pudnong Iglesia na, masapol nga Kristiyano tayo, nga makipaset ti panagibenghelyo, makipaset kadagiti aktibidades a panagministro iti Iglesia. San kit di nga agbautisar tayo, takait tayo lang asawain ni kastoy nga mamati, han na kahit nga sa uwan nga agbautisar tayo, gaputa kayat tayo met ti may raman, nga may surat, tinagad tayo di libro, kadagiti pinanid, dagiti membership ti Iglesia. Kayat tayo, iti agbalin nga Kristiyano, may isa nga mamati, takayat tayo met, te may raman ka, dagiti mabigbig, saan kakapsat?
Agbalin tayo Kristiyano tapno agbalin tayo nga aktibo. At may sa sinuratak, nga may sa nga dokumento, ngayon tunti may sa nga tao ket mabautisaran at daagor oray sa nga gasot ket may sa nga job description. Aramidan ti may sa kababautisar ti panagbalin nga aktibo nga makipagministro wano agbalinin nga misyonero iti uneg ti Iglesia ayaten nakakapsat. Nagijay kakapsat, ti babalin tayo nga aramiden, no tarigagayan tayo, ti agbalin a Pudno nga Iglesia. Ti kamudyan na nakayat ko nga ibunanag da ito'y. No kayat tayo nga may lasin ti Pudno nga Iglesia kanda jay palso. No kayat tayo nga mamuan na jay Pudno nga Iglesia kanda jay haan nga Pudno nga Iglesia. Dahil ito'y teksto dito Apokalipsis 14, versikulo 12, nalawag. Ngay so dahil ito'y tinalawag, nga pagkakitaan tayo nga dapudno nga Iglesia ni Apo Dios. Kasto iti kunana, takasto'y ti kinaanos dagiti sa santo, nga isuda tong palanda dagiti bilbilin ni Apo Dios, katadaan dati pamati ni Apo Jesus. Ti Iglesia ngayon mo kadi Apo, kakabsat, Apo nga dumdumngeg dahil ito nga lektura. Mamati da kadi, ti sangapulo abilin ni Apo Dios. No saan da nga mamati, saan da nga pudnong Iglesia. Takunan na dito iti pudnong Iglesia, patsyenda ken itandudo da, pagbiyagan da ti sangapulo abilin. May kadwa, ada kadakwada ti pamati ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus napan nakigimong ti ALDAW ti Sabado. Tay so dayta iti kanawidan ngan aramiden na. Ti pamati ni Apo Jesus agngilin ti Sabado. Ti pamati ni Apo Jesus hanna nga ipalubos dagiti narugit nga taraon ken dagiti anyaman abanag nga makadadael iti dayta nga biag nga naparsoan na santuan. No kayat yu gagayem ti agkamkamang ti pudno nga Iglesia. Datayu managtulnog tayo kumakadagiti bilbilin sa nga pulo bilin ni Apo Dios. No kayat ti tagbalin nga pudno akamkamang ti Iglesia adaan tayo ti pamati ni Apo Jesus. No naggilin ti Sabado, Sabadumet tingilin tayo. No nagtaraon, tinadalos, agbiag tayo met, anadalos. Kaya uray ti panagtaroon tayo, taraon, anadalos. Gagayim ken kakabsat. Ni Apo Jesus, dandanin umay. Tarigagayan na nga sinuman, nga nakasagana, akayat na nga sumurot, iti pudpudno nga Iglesia, agkamkamang tayo ti pudpudno nga Iglesia ni Apo Dios. Hanga kayat ni Apo Jesus nga mapukaw tayo. Dandanin umay kakapsat. Aramiden tayo dayta nga desisyon ti sumurot ken kuana. Ti mamati ken ti mabautisaran kuna tinasantuan nga surat. Adda ken kuana ti panakaisalakan. Ket dagiti saan na aramiden dayta madusa danto. Ti pudpudno nga Iglesia ni Apo Dios. Is the Iglesia anatda. Nagururay dahil panagparang ni Apo Jesus. Di yun lakayat gagayem. Di makipaset, may bilang dahil pudpud ng Iglesia ni Apo Diyos. Ako na enti na santuan nga surat. Kabayatan nga may yawat, ti pakpakasin ni Apo Jesus kada tayo. Nga tumipon tayo, nga kamkamang ti pudnong Iglesia na dinggan tayo mampay, dahil ito nga awis ti kanta. Nga ited, dahil iti kumakanta tayo. Ayat ti Ama, manipod jay truno na, aglawag ay ti kayak na, nasipngit ang daga. Pagrayrayem kada silaw, ingat bagsay titaw, marengnuin tay manaw, tatao ama
Sila mo taruman niya, tatapno masilawan na, malmalmes at kalarwan. Magrayrayang kanta silaw, ingat bagsay bitaw, marenu intay malaw, tatao ang mamukaw. Nangagan tayo, iti awis ti kanta kakabsat. Dandanin umay ni Apo Jesus, at dakamutlaang nga kamkawang ti Pudno nga Iglesia ni Apo Dios. No saan pa'y awisan kagayem nga makitipon da pudpudno nga Iglesia na akas nakita tayo da jay panangamamo the 9 identifying points of the true church. No naamuan tayo tata nga awan kadigijay siyam iti pagtaktakdaran ti Iglesia tayo, awisin kayo nga tumipon da pudpudno nga Iglesia ni Apo Dios, uray ti daytoy nga kanito. Adaman kada kayo dito sinuman kada kayo nga dumdumngeg, kinagbuy-buya daytoy nga presentasyon. Manu kada kayo ti mayat nga kamkamang ti pudpudnong Iglesia ni Apo Dios. Itayag man ti imayo. Wen kakabsat ni Apo Dios ti mang bendisyon kada kayo. Da kayo nga anak. Da kayo akakabsat. Bendisyonan na kayo kumani Apo Dios. Ti tarigagayo nga tumipon ti pudpudnong Iglesia na o Apo ama nagayat unay. Awati mo digito akakabsat anak ken digiti agtutubo wala laki ken babay. Awatem idati desisyon da. Agbibiyag kami kay kamudyanan ng ALDAW. Di mi amo Apo ti mapasamak no bigat. Itan ta dapat ti gundaway mi. Agtakder kami. Ket awaten da kakas personal man lubot mi. Agpabautisar kami. Agsipod ti mamati ken ti mabautisan. May salakan to ket kayet mi Apo. Wala kami amin. Awan to ti mapukaw. No di ket may salakan kami. Agyaman kami ti panagdingeg mo. Kadigitoy nga araraw mi, kanti panang selyumon, ti desisyon, di kiti kakabsat, nga nangitayag, ti ima dati da ito yung rabi. Agsipod dati nawat mi, dati man nakabalin, ken managayat, anagan ni Apo may Isos. Amen, ken amen.